Chapa. Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni 17 January 2026 ahitan, tunin jong video anina ana sem kit u hitin. Tuni hin gam chom chom a Kuki chate umna a program jat chom chom ho jong ina nei uve ti ho jong mu ahin, i program nei ho jong akibang poi, chule Putin in Trump ana engbol kit e ti ho jong mu ahin, iti Putin in Trump chu ana engbol thei ham, ipi lang panga a engbol ham ti hi neocha hetthem na diuvin hin seiu hitin, hiche ani veina ahitan, chule War of Remembrance a jong hi tahchanu, Kuki tahchanu min khat akibe kit e ti ho jong mu ahin, hiche hi i hetthem diu ahin, i gam i nam a dinga hinkho ana phaldoh ho, ahinna ana pedoh ho, i gam i nam a zalenna ding, Kuki nam zalen theina dinga ahinkho ana pe ho, ana molimsa ho ahi, hichea hi amin u kijih soh kei ahin, hichena a jong hi tahchanu khat jong ana jaobe kit tai ti hi mu ahin, phamo kisa lheh jengin, hiche chungchang ho jong neocha hetthem na diuvin i gamsunga thilsoh jat chom chom jong tua jong hi Milong hon eiho phinna a ajat jat bol uvin, Kuki chate hi thulah lou tah in abol jing nalai uve ti ho jong mu ahin, hiche ho jong hi aban bana i hin sei diu ahi. Amasapen in Putin in Trump ana engbolna chungchang neocha ga sei leu hen, hichea hi i mu diu ahin, Trump hi Putin in ana engbol e ti hi mu ahin, tuletua hi Trump jong hin pan nasatah a la a, mun tina hi, mun tin ho hi toupha ding go a, ama power show dinga hi tohgon anei jing ahin, ahinla news khenkhat a kimu dan dungjuia chu ahile, USSR khang laiya intelligence jat chom chom ana kisem laiya chu Putin jong hi ana, Trump jong hi ana jaovin, ama jong hi US a spies dinga hi ti chu, CID type mi thilbol ho report pele ding ho ahi, ana kigong kha e tia jong hi mu ahin. Hiche chungchang ho jong hi nasatah a controversy um jing ahin, kinelna jat chom chom um a, Trump chungchang ho jong hi akhol jing nalai u ahin. Hichena chungchona chu tunia chu Trump hin Putin hi phone ana bol in ti chu kihouto masa ahiuvin, pung hijat le hin phone a kihouto hitin, hiche chungchang thu hi discussion bol hite, hiche chungchang thu seikhom hite ti ho hi kitepna ana nei lhon ahin, ahinla hiche kitepna anei hun phet tah uva hi Putin hin, Trump hin Putin hi phone ana bol in ahile, Putin hin phone hi pung kah tile hen, 30 minutes tobang ho hi, 30 minutes tobang ho hi phone lahpeh louva hi ita chu ana khongaisah ahin, Trump hi genthei tah a chu minute 30 sung hi kihoupi ding helouva ita chu phone bula hi atouvin, sotpi hi phone hi ana ngah jing e ti ho jong hi mu ahin, ajeh chu hiche thu ho jong hi tuletua hi Trump hin mun tina hi ama power show nom a, ahilouva ahile athuneina ho hi gam tina avetsah nom ahin, hichena chungchona chu Trump le Zelensky kihou dan dungjuia chu ahile, Zelensky hin Trump henga hi chamna, ni 30 chamna neihin sempeh in, ceasefire neihin bolpeh in, Putin hi kihoupin lang, ni 30 sung hi ceasefire dingin eina seipeh in, ajeh chu ka gamsung uva power line ho hi tampi ase tan, hiche ho hi ka kisemphat louva ahile chun, adamlou, akitongkha ahilouva ahile, natna jat chom chom nei hospital a um ho jong boi ding, keiho government jong hi ichan ham khat a ka boi diu ahin, hijeh chun ahithei ahile, Trump hi kihoupi, Trump henga hi Putin hi kihoupin lang, ni 30 beh hi ceasefire bol dinga hi tohgon nei neipeh in tia chu ana vailhah ahin, hiche dungjuia chu Trump jong hin ni 30 ceasefire bol theina dinga hi Putin toh hin kihou dinga kitepna ana nei lhon ahin, ahinlah hiche kihouna ana nei lhon aphat tep sunga hi Putin hin meeting ana nei a, hiche meeting chu agam sunga billionaire, millionaire kiti ho loi, mi haosa ho sese hi ana kou khom a, agam sung uva panlah ding dan le amaho business bol dan ahilouva ahile, gam le nam a dinga pan alahna chungchang ho hi kihoupina ana nei laitah ahin, hijeh a chu Putin hin chair alah laitah a jong hi a security ho khat hi ahungin, hitia chu US President in phone nahin bolin, ken kangah pan tai tia jong hi asei tia hi, thu agahetsah in ahile Putin hin hitia chu asei ahile ama chu kei dinga important behseh ahipoi, chomkhat ana ngah hen tia hi imacha seilouva chu a meeting hi continue ana bolin, a meeting achai kei nunga hi, Trump toh hin ana kihou lhon e ti ahin. Hitia chu meeting ahung kichai kei jouva hi akihoupi ahi, akihoupi lou ahipon, akihoupi in phone alah a jong chu ipi ham, ipi thu ham ti hi adong masapen e ti ahin. Hiche agadoh a chu Putin hin hiche tobang thu ho ahin doh jouva hi Trump hin ana seina a chu masanga ikihouna hiche Russia le Ukraine kiboina chungchanga 30 days ceasefire bol ding tia proposal kibol pen chu itobang nagel hitam, itobang lunggel nanei hitam, hiche ibol ding ham, bol lou ding ham, pha nasah am, nasah lou ham tia hi ana dongin ahile Putin in hiche 30 days ceasefire kibol ding kiti hi keiho kanom pouve tia hi reject ana bolpeh e ti ho jong hi mu ahin, pungkah khat langpeh hitia chu akingahsah jou nunga jong hi Putin hin Trump thusei ho hi ana nel kalin, hiche chu hithei ponte, keihon 30 days ceasefire kakoi lou diu ahi. Ahinla, gal sunga hi keihon power line ho chu attack bol pouvinge, amahon anop male kisem uvin tin, adamlou ho kivetkolna ding light ho ipi ipi ham apoimo e ati uva ahile kibol tauvinte, hiche ho chu keihon venauvinge, attack bol pouvinge. Ahinla kagam sung uva ahung lut uva, katoupha gam sung u ahung lut kha uva ahile vang chu hiche ho chu kimoh vet kit lou ding ahi tia jong hi ama hin Trump in pungkah khat lang ana ngah jouva jong akihou lhon a jong hi Putin hi akineosah deh pon, apanmun ngaiya hi apangin, Trump in ni 30 ceasefire bol ding ti jong chu reject ana bolpeh tai ti chu ihetthem nadiuva igasei u ahin, ihetthem be kit nadiuva thil khat gasei leng. Hiche Ukraine gam ahin, hiche Russia gam ahitai. Hitia chu, Ukraine gam sung jong hi tuletu a hi hoitah tah a Russia in atoupha gam ho chu hichea avom deuva ahung kimakna ho hi. Hiche hi tuletu a Russia ten hoitah tah a atoupha u ta chu. Ahile, hiche jouse atoupha nung uva hi tua hi akhopiu alhunna diu hi gamlha beh talou, nomtah a pansatna thei hiche lai lah a hi Russia ten jong camp jat chom chom asem uva pang u ahitan, detchatna pang u ahitan. Ahinla tuletu a hi Trump in hiche hi khahtan ding ahilouva ahile gal hi suhthip ding ati ahile chun Zelensky henga hi tua Russia ten atoupha naseu hi kilah tau henlang, adang se chu hiche international border chu hiche lai a hi kai taute tia hi ana seiyin ahile, Zelensky hi ana nomlou ahin. Hiche mala a chu hichea, agam beh neocha u hi, hiche hi Russia in 2014 a ana lah ahitan, hiche ho jong hi kanung lah diu ahi ti chan gei hi Zelensky in ana sei chu. Ana sei jeh a chu Trump hi Zelensky chunga jong hi ichan ham khat a lunghang ahin, hiche chungchon a jong chu tuletu a hi Trump in Greenland jong hi toupha na dinga tohgon anei jing ahi jeh a chu hiche jong hi European country ho hin support abol kit lou ahitan, akhuti ahile chun NATO ho hi ichan ham khat a sethei dinmun a jong hi um ahi phat na chu Russia hin tuletu a hi chance alah jing ahin. Chance alah a phatecha a asepai ho hi hiche lai lah a hi agol u ahin. Tua hi chamna um ding iti ahile chun international line hi akhel diu, akhel diu, international border hi akhel diu, hiche lang hi Russia pehdoh ahile chun chamna um thei ding, akhuti lou ahile chun tu le tu a hi Russia te a dinga Ukraine lah hi bailam chakhat na lah thei dinmun a um ahitai ti jong hi ihet theina diuva neocha achesa ho iga highlight kit u ahin, tuhin Nagaland gamsunga inam mipi ho thil mandan ho gasei leu hen, Mim Kut, Nagaland a Kuki chaten jong Mim Kut ana man u ahin, janhi a pat a ana kipan u ahitan, tuni chan geiya chu ana mang jom peh uvin, achaina ho jong phatecha in ana mang uve ti ho jong hi mu ahi kit in ahi. Abana chu Kangpokpi ahin, ahilouleh Lamka lang ahin, Churachandpur District ahin, Kangpokpi District ahin, Tahchanu Molemna chunga hi amahon jong candle lighting ho ana nei uvin, candle ho ana vah uvin, hitia chu ama Molemna chunga lunghempi vetsahna ahi, program jat chom chom ho jong ana nei uve ti ho jong hi mu ahin, alangkhat a hiche program kineina ho a jong hi ivetna hile civil tampi, milham tampi ihung kisuto uvin, tribe chom chom ihung kisuto uvin, hichea houlimna ho jong chu imu soh kei diu ahin, amaho tribe hi, hiche tobang thu asei uve, hiche tobang a hi kilungtohna aumpoi ti hi phat chenga kisei ahin, ahinla hitia hi gentheina hahsatna ho ihin toh uva pan ihin lah teng uleh, ibonchauva hi kikim keicha ihung pang thei kit jiuvin. Hiche ho ivetna hile chun mipi akilungtoh lou aumpoi, mipi adingkhom theilou koima aumpoi, tunia Kuki chate jouse kidingkhom soh kei ahitai. Ahinla thalchoi ho jeh a bou hi itiham khat a press release ahin bol teng uleh khat le khat kidemna, akah lah a khat le nin social media mangcha a thu adihlou tahtah ahin jih ji jeh a bou hi mipi lungthoi ji ahin, ahinla tahtah tia ground report na hi ivetna hile chun koima adingkhom lou i umpouve ti jong hi mu thei ahin. Tua hichea Tahchanu Nengtinlhing Haokip hi ihet diu khat chu tunia jong chu athusim neocha iga sei tauvin, Meira Paibi hon Arambai Tenggol ho ana pehdoh nung uva jong, hitia chu auto khat ana mana, ana matna, auto khat a kona chu hung jamdoh a hung kihinso ahin, ahinla hi ahung kihinso vanga chu ana soisahna ho, ana bol gentheina ho chu athoh lel lheh jeng ahin, hijeh chun damna ding deiya Guwahati hihen ahilouleh hospital jat chom chom a jong hi ana kijen ahin, ahinla damdoh jou talouva, January nisim 20 a chu ana molem ahitan Guwahati muna. Hijeh a chu inam mipiten jong tuni chan geiya Kuki chate gentheina le Meitei ho chonset dan ho hi tuni chan geiya Kuki chaten kathoh jing nalai u ahi ti vetsahna a chu tunia jong hiche tobanga candle lighting kibol ahin, mi khenkhat in keicha keinao jong abeiyin ahinla hitihin neijapeh pouve ti ho jong i um kit maithei uve, ase lungthim se ho chun na hiche ho jong chu igel kit maithei u ahin, ahinla hiche hi koima chu akisunem a, koima akichoisang deh aumpon, ahinla igam inam a dinga pan hinla a, ahilouleh imelma hovin Kuki chate hiche chan geiya eisuh genthei uva, eibol genthei nau tuni chan geiya Kuki chaten kathoh jing nalai uve ti hi vannoi leiset in hehen tia chu tunia ITLF le CoTU lamkaina a Kangpokpi District hihen, Lamka sung hijongle, Churachandpur District hijongle, hitia chu kisuhkhomna khat na kinei a, a-opna ahilouleh lunghempi vetsahna a chu candle lighting ho ana kibol ahi ti jong chu ihet thei nadiuva neocha ihin phon u ahin, aban le tunia chu press release khat Joint Tribal Council Manipur kiti, amaho hin press statement khat ahin bol kit uvin. Hichea hi amahon aseinauva chu FNCC in demand ana bolpa hi asuhbulhit tokah uva, Manipur government in asuhbulhit tokah a ban ho jong kiladoh pontin, right ho hoitah tah a ipeh tokah uvin, hiche ban ho hi kiladoh lou ding ahi, ban kibol ho kiladoh lou ding ahi ti ahi. Thuphon ho jong ana thah bol kit uve ti ahin. Ahinla hichea chu anop nop sei u jongle asei sasa asei u ahin. Hichea hi iga seinom pen u chu ahile, Makhan Lengmei Village, Senapati District kiti pen hi gave leu chun Kangpokpi a main town toh jong kigamla lou cha ahin, ahinla tuni chan geiya Milong hon einoise dan u le dan dihlou tah a eibolna ho, eihon tuni chan geiya thipbeh a ivet pau vang hi lungkim a umpoi ti chu ihet theina diuva neocha kahin tahdoh kit ahin, tuni a hi masanga, tuni video masa kana semna a jong chu kasei tan, masanga Senapati District kiti chu kihom khen a, tua hi Kangpokpi Kuki chate chenna jouse tia chu Kangpokpi District a ana kiminvo a. Hita chu Kuki chate dominate area ho hi Kangpokpi District in ahop gam ahitan, ahinla tuni chan geiya Kangpokpi District tia government in legal tah a, phatah a phondohna aneiya, recognize abol a, legal tah a, official tah a phondohna anei jou nunga jong, ichenkhompiu Milong ho hin, igamsung u, i district sung uva, achenna la, achenna sung seseu jong hi Senapati District tia akoi jing jong hi tuni chan geiya eihon action ila naipouvin. Hiche ho bang chu amaho chunga action galau tin, gaphin u hitin, gajep u hitin, gavou te tina ahipon, government henga hi phatah a hiche ipohlut thei u ahi. Ipohlut thei u katina chu, official tah a hiche Kangpokpi District tia lhakhat lhani che jong ahipon, kum ijat ham khat hung chal ahitan. Ahinla tuni chan geiya amahon Senapati District tia koi pau hi illegal ahi. Na, dihlou tah a thilbol ahiuvin. Hijeh chun government henga hehna jong ibol thei u ahin. Hiche ho bang hi gave leu chun head letter phatah cha manga, letterhead mangcha a thusei ahiuvin. Ahuti ahile chun hichea organizer ho, tribal organizer ho hi phatah a ihe thei u ahi. Ihe thei u ti chu, tunia amaho Kangpokpi District sunga uma, Senapati District aga ti ho hi, dihlou tah a, eiho noisena tah le engotna tah a abol dan a hi akimun, hiche ho jong hi isemtup phat u ahi. Hiche ho jong hi limsah louva, ahiloule nahsah lou cha a ikoi uva ahile chun, khonung le eiho dinga boina hung soh thei ahi. Tunia jong eihon kiphinna nasatah inei uvin, Meitei ho toh eiho dih chu physically a jong kikhen, geographically a jong kikhen, mentally a jong kikhen, ihou, ibih ho jong kitoh gam talou ahin. Ahinla hichena chunga Kukiland iga ti meimei uva hijongle ichan ham khat na government henga kiphinna anei u ahin. Ahinla eiho a chu official tah a, phatah a, state government hihen, center government hijongle, tunia hi hoitah a, official tah a apomna ho jong kum ijat ham khat masang langa ana bol u ahitan. Ahinla tuni chan geiya Milong ho chenna jousea Senapati District tia Kangpokpi District sunga aphat chenga hita ajih jiu ho pa hi donbutna center government henga hi ngehna ibol diu ahi ti jong hi neocha kaga seidoh nom jeh a chu hiche Joint Tribal Council Manipur ho chunga jong hi action ilah thei u ahiloule government henga hi thumna inei thei u ahi ti pa chu ihetthem theina diuva neocha iga sei u ahin. Eihon masanga tribal iti uva ahile ITLF ho bang chu tribal iti uva, CoTU ho bang chu tribal kijaosah ahile keiho bon kijao louva, ipi bola nangho sehseh tribal dan a na um u ham tia jong hi ajat jat press ahin bolkhum u ahin, PR ahin bolkhum u ahin. Ahile amahon tunia abol kit pau hi Joint Tribal ati kit nalai u ahin. Joint Tribal a chu tribal chu eiho jong ihiuve, ahivanga eiho jaona lou hila hita ajao jong hi amaho jong donbutna pe thei khamset ahi ti jong chu het theina diuva isei u ahin. Tunia Manipur gamsung boina a panla ho lim hi gave leu chun hiche ho sese panlahna jal a hi tunia Manipur gamsunga boina um ahin. Adehsetna chu gah ve leu chun tunia hiche ho sese hin chamna asei u hi chu. Manipur gamsunga chamna um ding ha asei asei u. Akam uva asei uva ahile movement jat chom chom asei uva, Biren in jong asei ahile ken koimacha thet kanei poi, go to hill tia development bol ding ahi tia, go to hill, go to hill atia, thinglhanga hung kal le inei gou ho engset phat na tunia gal ahin bol a, igam ho lahpeh na dinga tohgon ahin nei a, hiche vohpi mangcha a thal ho ahin man uva, Kuki chate ho ijat ham khat ahal lhah u chu. Ahivanga alungdei bang uva na atoh thei lou phat uva tunia hi chamna asei u hi chu. Meitei le Kuki kikah a chamna sema chi Michael Lamjathang le aloi ho, hiche ho jong hi gah ve leu chun aphat chenga chamna asei u chu. Chamna asei vang uva chu tunia Manipur gamsunga boina sema pang ho chu amaho ahiuve ti jong chu ihet theina diuva isei uvin, tunia War of Remembrance a tahchanu min khat kikhum lut pen jong chu gah ve leu chun Haokip hi kit chu, a Haokip chanpi, asopi nge nge hi. Ahivanga hiche ho chu pohnatna neilouva tunia melma ho a dinga thingam a pang kit ahin, hiche ho jeh a jong hi Manipur gamsunga boina lentah um thei, um ji ahin, tuni chan geiya hiche ho sese imacha ahilouna chungchon uva amahon pan alah jing jeh uva hi Manipur gamsunga chamna um theilou ahi. Milong ho jong imacha isuhsetpeh lou u, amaho imacha ithemkhahpeh lou vang uva alunghan jing nau hi ipi ham, Asangkasar kiti pa hi, hiche Milong chavai, Tangkhul chavai pa hin ichan ham khat a pan alah jeh a igamsung uva khat le khat kikah a chamna um theilou, ahilou vaile boina um dihdih a pan hung pang jiu, hiche ho Lengmei ho, Foothill kiti ho, hiche ho hung ha panna jal jong hi hiche pa jeh hi ahi. Ahinla amaho hin media ho a thu asei teng ule Manipur gamsunga chamna aumna ding thu bou asei kit u ahi. Ahivanga amei hin ti a, amei hin choh kong ho chu hiche ho se hi ahiuve ti chu neocha iga het theina diuva limu ihin tahdoh u ahin, tuni Kuki News mangcha igamsung uva thilsoh jat chom chom ho le Trump le Putin kikah a kiboina jat chom chom ho iga hetthem theina diuva ihung kihilchet nau hiche chan chu hintin, tuni Kuki News hin ve a hin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen. Chapa, kapa chapa, Kuki chapa.